Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 12, a neu 1 pan 7 ciang. Tua hun laitakin khat le khat khe kisik khazah dongin mi tul tampite a kikhawm uh hi. Jesu in a masa penin a nungzuite kiangah, "Mihoih kineihsiam ahi Farisee-te silngo pan na kikem un. A kipholak lo ding a kiselcip bangmah om lo hi. A kitheikhia lo ding a ki-imcip bangmah om lo hi. Tua ahih manin khuamial sungah na gen khempeuh uh khuavakna ah kiza ding hi. Innsung tawnga na kihuausimnate uh innkhum dawnah kitangko ding hi. Ka lawmte aw, note kong genin ah, pumpi a thah khit ciangin a ban bangmah a cih thei nawn lote na kihta kei un. Ahi zongin na kihtak ding uh kua ahi hiam cih kong gen ding hi. Pumpi a thah khit ciangin hell khuk sungah a khul zopa na kihta un. Ahi hi, a man takpi kong genin ah, amah na kihta un. Gitta nga in dangka san pen nih nih tawh kizuak hi lo ahi hiam? Tua hi napi Pasian in tuate khat zong a mangngilh kei hi. Na lutung uh a na samzangte khempeuh uh kisim khin hi. Tua ahih manin na lau kei un. Gitta tampi sangin note na manpha zaw uh hi." Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.